Nerede Fatma ana ya? Ah, şurada. Kolay gelsin Fatma ana. Kimler gelmiş? Gel benim kızım. Ay, Gelmiş. hoş bulduk. Gülhane'ye gittik de burada olduğunu söylediler. Ha, buradan ya. İstanbul'dan arkadaşım Zeynep. Hoş gelmişsin kızım. Hoş bulduk teyzeciğim. Verin öpeyim elinizi. El öpenlerin çok olsun. Isparta'mızı beğendin mi? Beğendim. Çok güzel. Masalsı bir yer burası. Bunlar ne kadar güzel. Ha, Yemenidir onlar. Baksana. Yörük kadını Yemenisiz hiç olmaz. Ver bakayım sen onu bana. Ha. Ha. Sağ olasın kızım. Gel bakayım sen. Gel bakayım yavrum. Güzel kızım benim. Güzel oldu mu? Hep güzel oldu hem de. Çok güzel oldu. Senin yüzüne hep gülsün oğlum. Sen gülümser o kadar benziyor ki. Karşımda sanki kızı değil de gülümserin kendisi durur gibi. Kızım. Annem de böyle tezgah açar mıydı Fatma ana? Elbet açardı. Gülümser tezgahını açtı mıydı? Herkesler koşardı onun yanına. Senin anan o kadar bereketli bir kadındı. Gül şerbetler kaça? 15 şişesi. 2 tane alayım ben bundan. He, al bakalım. Hadi bakalım kızım. Ben. Güzel. Buyurun. Anam. Teşekkürler. Yanlışları seçtim, doğrum nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede? Kalkmam için yerden, sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Yolcu benim madem, yollar nerede? Kırdın kanatlarımı, ilacın nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.